Nana, nimba ujya muhungu mukunda by'ukuri murondere. Nana, ndakubwiza ukuri ntibagira ntibana, atari uko naho akari inyuma mwana wa mama karahinda. Shanga, ibyo uri kurambwira sindi ko ndabitahura, ntahuza basi menye icyo ushatse kuvuga. Nana, ntibiri ngombwa ko ntahura mwana wa mama, ariko umwasi wawe ntubibaze ngo abari kure yawe. Hari naho wowe nyine ubwawe muba mugendana. Sha, n'ubundi sindagutahura kubera iyo migani ni myinshi unshiriye. Nana, nimba ibi ndiko ndakubwirira ngaha uri kuranyumviriza neza, biriko biraca muri ayo matwi yawe, ikiza nuko wabigirako ukarondera ujya muhungu. Ibisigaye uzontahura igihe nikigera. Shangazi, ujya muhungu aragoye, ariko nzogerageza uburyo bwose ndamurondera tuvugane. Gusa reka shangazi, si ubwa mbere naba ndamurondera. Ubuherutseho yaranyikuyeho, yaranyeretse nyine ko atakinkeneye. Okay. Burya Leonce nagira ndakubaza none cyituma ndakwicaritse ngaha, nagira ndakwibarize neza mu kirundi mu cyamake, kuko jewe ibyanana sindabitahura. Wowe ibyo wambariye nibyo nana yambwiye biri tofauti n'ukuri, biransiga ubwenge. Ariko Leonce ndakubaza, wewe bijya bintu wambariye byerekeye nana ngo ama invitation ngo ibiki, nibyo wiboneye, nibyo nana yakubwiye, we wabikuye he n'ukuri? Mva mama ndakubwira, je ibintu bya nana umugenzi we yaje abimbwira. Rero uko kubimbwira je narabyizeye ko hari umugenzi we nama ndababonana, nanje nca ndayifata uko. Rero niyo naza nkabikubaza, kandi rero je bya nana nta n'amakuru menshi ndabifiseko, nta nubwo wobimbaza. Rero hajya je ndako ndabikubaza numve kubizi nawe, kuko nzi yuko we na nana mama muri hamwe mushigikirana, ntabwo ari kureka kubimenya. Rero kubyumva n'umugenzi wiwe cyese nawe kureka kubyumva, kuko umugenzi wiwe ega umuntu ashobora kwizera umugenzi gusumvya bo bavukana. Rero niyo mpamvu naje nabyizeye ko ari byo canja ngaho ndabivuga ndabikubaza. Rero numva nta makosa rero mwobishinjako. Nukuri Leonce, we ngene wabimbariye, wabimbwiye umenga nukuri kabisa. Nanye ndabifata nkuko umenga nukuri, na niho mpamvu rero byansize ubwenge, kuko ndamubajije nana ibyo yambwiye cyambona ntibijyanye n'ibyo wambariye. Ariko nkibona wowe ko wabimbwira nukuri, nari nabifashe ko ari ukuri kabisa. Ane inshuti yiwe yobimbwira nkareka kubyizeye. Nana, oya mbe ndakubaze, wewe ko mwahebanye na Fideli abyakiriye gute gashako? Nzi wari waramusariye sana. Sha, ariko nibyo reka kumbabaza, ariko narihaye amahoro nyine, nta kundi nari kubigenza. Kuko naramukunda kandi n'ubu ndacyamukunda, ariko narihaye amahoro. Warihaye amahoro? Ubu bugana nakonze ukuntu wari waramusariye.
ukuntu wiregura mwiruka inyuma urakurambwira ko byaheze uko nyene atana kamarariya kindwi zibiri woba waragwaye basi uryamye mu nzu gusa ko byogenda kose ndabona watanguye gupunguka ukuntu sinzi bishatse kuvuga rero ko napungutse kubera urukundo sha vraiment mugikundanye ntabwo wasuko kandi vraiment haruvyibushe no gusumba ngaha kandi ndisiri neza ndabizi aha narihaye amahoro none urukundo rurababaza ariko nyene biba bisaba yuko byakira kumva nyene ko kutosara ngo nuko utari kumwe na naka kutopfa kandi umuntu arabaho atari kumwe n'uwo bahoranye si bisanzwe azigira kirano wenza ni wako bumubwira kwa kamera yaje gwenda twengesha ni witwenge oya nawe uri umuhungu urakundana oya zuko twengana none aje kamera yaje hereke ewe mana yanje hama ivyo reka tuvyihoze niba byarakunezereye oya ivyo ni ibintu bishika mugabo kubana yuko mvuga histoire ivyo ni ibintu byabaye si ibintu ndiko ndihimbira rero nivyo nubindenganiriza tuvyihoze basi twivugira ibindi sivyo barugiye none jewe ni umuntu nari mvuye kuraba ubu naho ndatashe muhira nze kuraba Brillante ko ibintu bamumpereye yabishikanye Brillante yewe mukuru wanje Brillante mukuru wawe eko umukobwa rw'ibishatsi guca by'ibimenshi ntabwo ngo mushizeho amakenga ubumotsi je nyene hari umukobwa araho w'umugenzi tuzinanye yitwa Brillante ngira nonde ya ushobora gusanga ari we ahubwo nyereka ifoto yiwe ndazi nimba ari mukuru wawe urafise n'ifoto yiwe sivyo ushaka kumumenyera makumubone umumenye shade nyene nashaka kumubona kugira nkofrime neza ko ari we ushobora gusanga reka ari we none wowe uvuga niki kuri wewe n'umugenzi none kumunyereka hari ico bigutwaye sanze nari turi kumwe no kuri profile aha n'uyu nyene nakugira nese nakubwiye naramuzi nyene nako nakubwira ndamuzi nako nakubwira uyu nyene ni wari umugenzi wanje ntabwo rero ikintu ntarinzi nuko ntarinzi ko muvukana ngo nkwi umuzi aha gira sigure nakubwiye n'umugenzi kandi urumva wisigaye babifuye none umugenzi nyene aho twahuriye si ngombwa hamenye gusa iki kintunguye nuko ntarinzi ko muvukana nawe turabagenzi kuva kera turavukana niwe mukuru wanje ntabo gusa nuko nana yambwiye ko ujya muhungu byarangiye nabo ngo barahibanye none ndakubaze Brillante wowe ayo makuru hari icyo ubiziko Jena ndabizi nyene urazi yuko amakuru yose je ndayamenyera kugira ari ndabizi ahubwo we nta makuru ufise mburiye peya rero ubimenyera je kugira ibintu vyose biba gusa na byanshikiye ntabimenye ariko ino noyobeko ariko Brillante we kutoberwa amakuru rero nk'ibyo byose wabikuye wowe ubona ngenda ubazana amakuru noronka ibintu ndabimenyera ku gihe n'ubugendo utohoza ibya mwene wanyu aha mba nakubwire mama urazi n'inkuru n'umuntu yabimbwiye n'urya muhungu bakundana nyene jewe twahuye mu nzira ndabimubaza kubera ukuntu nana yari amaze iminsi ameze nabi cavuga reka ndabimubajije arabinyemera ko batandukanye gusa yambwiye ko byavuye kuri nana rero je sinabihagazeko cane ntakundi wewe rero urumva ikintu gisigaye nuko wokwigira icy'ingenzi nuko menye ko muvukana ari mukuru wawe gusa nyene mengo bihaye ubundi bushobozi mengo ari ikintu nyene hagati yawe Vema. nawe si ubugenzi gusa
Nzi kumbwira ati ndamukwereke kavuga ati oya ntabyo waruzi kugira basi kugira umunyereke kwari kugira nkomfirime neza kuwonzi narakunze mukuru wanje urane yawe rero niyo abahungu bareho ata we niwigire jewe uri tsenga sawa uri bof nanagenda wa genda umurabe nk'ubu wasanga yigiriye urabizi ujya ko ataguma hamwe nawe kumbura muzi ndamaze kukubwira ko ari umugenzi noreka kumenya we sawa gira umunsi mwiza nanje reka ngende shike mena ndabe ko yashitse genda uryoherwe n'ubusingo rega ni hatari shawe mengo byarakunezereye tumaze iminsi tuvugana telefone tukahora tukavugana amasikani mugabo hari ikindi nyine ndashaka ko dusohoka ahantu tugasangira tukaryoherwa byaba ngombwa nyine tukaryoshya nyine ubuzima nyine nawe uri umwana akuze n'umwana mutoya wapi jeni twasohokana kandi abantu babonye yuko nsohokanye n'umuntu yahoze ayisherebanana ubibona nabi kandi jewe rero si ngombwa kuba twaramenyanye cumenyera yuko wumva yuko twasohokana ngo unyisanzura ko bigenza none ndagufata nk'umuntu w'umunyamuji umuntu aciye ubwenge umuntu nyine abona mbari mugabo sinzi ko naba narihenze rero umbwiye iyo jambo ngo ngomba ko tusohokana bo reka kwirirwa urihisha kure sibyo kuko we imbere ko tuba abagenzi sibyo twari tuziranye mu buzima busanzwe kubera ko nakundana na mutoyi wawe urumva reka kwirirwa uraca muri byinshi wahubwo uvuga ati dupanga umunsi tuzogende sibyo nawe nakumbuye kwicara ukarya amahera ukanywa ukarya byari byo gusa nawe rero wazanye ibintu byo kumenyera cyane jewe mu buzima nibyo ndugurutse ariko jewe sinkunda abantu bamenyera ndugurutse nibyo ariko sishaka umuntu amenyera kuba twasohokana numva nta kibazo kirimo niba ari gusohokana tuzosohokana nta kibazo ariko nyine kuba wambwira ngo dusohokane haba hari ikintu cyinshi inyuma yabyo kuko nta muntu yihadukiza kukubwira ati musohokane muryoherwe atacihishe inyuma kandi ku muntu aciye ubwenge arashobora kubyumva nta muntu yoshobora kukubwira ati dusohoke ata kintu cyinshi inyuma yagambiriye canke yoba yifuza gushikako njanye yuko bitahuwe we ni umwana mutoya uwo muntu akuze ubuzima kuryosha ubuzima sinzi uko byita canke indi shusho ubiha sibyo ibintu bita kuryosha ubuzima ni ukubwira ko byose ubyumva hana kuvuga ngo kumenyera reka kumenyera je nk'ubu mbwiye ko simba numva n'ibyo bushatse kuvuga kumenyera twese turabisaba turashaka ko batumenyera mugabo jewe ntumfate nk'umuntu muhuye ko nyine muhuriye mw'ibarabara reka je ntitwahuriye mw'ibarabara kwa kundi umuntu muhura rya mbere mubonanye gato ni sawa ni sawa nawe umeze neza neza ndashima nawe ndashima Imana ko muvuye hiyo mwana muvuye mu duki bitwa nari mvuye mu hiyo ubona ko wicaye ngaho n'amahoro n'amahoro nyine nubona ko ari mwisi nyine burya ahantu harakayaga sha mangande kuri Tanganyika karaca hino kagaseruka nino rana nk'ahanyuku nyuma numva ibintu bica ngaha Nini no barakewa. None uratashe? Genda tashe.
Yego, ndemwe na Ivete gute? Sawa rero je ndagiye. Sawa. Nifuza ko tuganira gatoya. Sona kabacho. Nyine biraza gutungura. Mugabo ni ngombwa kugira mbe kubwira. Reka mbivuge muri iyi mvugo canke muri ubu buryo. Urabona nyine uri umukobwa mwiza, ndetse uri umukobwa atari neza ufise ingeno. We tuzinanye kera nta byo kumenyera, ahubwo turamenyeranye. Mwe gusa nuko dushatse kubishira ku rundi rwego utandukanye nuko twahora tuzinanye. Mugabo we turazina. Okay, reka tuzosohokane nabibi. Tuzosohokane nyene nk'abantu bazinanye. Mva nta kibazo kiri. Ntumva rero. Wow. Si dusohoke uryoherwe, sibyo nanje ndyoherwe. Basi nkeneye kukubona mu yindi shusho ntaro ndakubona. Abona rukura twenga. Byangomba n'akazi kitu kagacisha ko. Ndabesha none. Bigere gukora rero mutoyi wawe. Ukuntu umenga afise ibintu by'ijambo ry'Imana gishi muri we, ibintu by'ubupasiteri by'ibiki sinzi byo bajamo hariya byaramutwaye. Usabe nizere yuko uri umuntu w'umuligende, kandi abivuga uko nyene uri umuntu w'umuligende, nta bintu byo kwikomplika ufise muri wewe. Kandi umuntu ajana n'ibigezweho, umuntu ajana n'umwanya. Abantu babe baraba iki gihe tuba tugezemo. Tuve muri kahise bya bintu byaba papa byabasuku hariya, ubu turi muri bishasha. Jesse nomera kumwe na mutoyi wanje. Mutoyi wanje ni umuntu basi sinzi ngana ameze umutwe wiwe arugaye, ibintu byose n'amasengesho, ibintu byose arugaye, urumva n'amagufu. Kazibaza rero ko yoronka sheri bumvikana atiyuguruye. Rero tugezemo utari umuntu ugurutse, ndukuri ni woronka umuntu mugendana, sibyo? Gusa ikintu ca mbere ndashimiye yuko nyemereye, ahubwo gisigaye kanaza kwiyumvira, ndaza kurungika nzanye message kuri telefone, ndakubwira umunsi twohura nawe nyene, umunsi nabona ko ukorohera, hama umunsi nyene tumupange ibintu bigende neza. Sawa nari. Okay. Ubundi uri umukobwa usanzwe ufise ingeso wisangije, ntako ntagerageje kuraba nyene ndikumvuga uko ndibaza icamva icungambiriye. Sinzi uwo mwanya uko niyumva kuba uri n'iruhande yanje. Ndumva mbaye w'agaciro kuba unamara umunota umwe kugira ndakubwira ibyifuzo byanje. Sawa? Wampa chance imwe gusa. Kama umutima wawe tukikundanira, ubundi nyene bipfuye kure kugira ndakubwira. Sawa, ndakunda. Sawa, ndakunda. Wenyene? Nicaye wenyene. Wenyene uri kurambwira amajambo? Sawa, mvuze ikintu kiri ku mutima. No. Why? Sinshobora. Ni jewe nyene ndiko mbikubwira. No. Kubera? Sinshobora. Wowe wenyene gatwe niwe uri kurambarira amajambo. Nicaye? Ko nzi ko ndanye na Ivete, kandi Ivete nawe ari mugenzi, waza ko waca mfata gute? Nyene zaho. Ya, ndagutahura impamvu mbwiye uko niko benshi bazi. Jona Ivete karaciye nyene tugikundana, nabona ko umenga ni umukobwa koko akwiriye kuja mu rukundo, dukwiriye gukundana
ariko nasanze ari undi muntu, nasanze afise indi shusho ntari ndamutsiko. Nanjye ndumva ntabwo nubasha kubaho ntafise uwo nkunda, ntabwo nubasha kubaho ntafise basi wumvuga ati ushobora kuganira ibyanje. Nzaba Praise ndagusabye. No. Ubundi utinya iki? Nacumenye ko nasaba gukunda kubera mukundanye na Yvette. Sawa nagusiguriye buri kintu cyose. Unyumva kandi uko niko kuri. Kubera ko ushobora guca ku muntu ubona akagwaye kandi ufise umuti ntumufashe. Nyene uremembe muri ubu buzima. No, ndakosa sinari kubara. Ndagusabye ikintu kimwe basi. Ndazi ko bigoye gutahura kandi biragoye kwishurira. Genda basi ubyiyumvire. Ishuri yonyine nambwiye kwiyumvira. Soya nimba atabindi ufisumba ya gendigiye bari kwanza. Ubuzima bw'urukundo, ubuzima bw'urukundo, ubuzima bw'urukundo ni inkuru yandikwa n'imitima ibiri, mu biza no mu bibi. Baragerageza kugumana iyo ruryoshe bararusabura, hakamura bagubaka mukuri. Ubuzima bw'urukundo iyo umunsi utanguye neza, uryamye ku rutugu ubundi, amaganya asa na wera niyo mutagira menshi, murawana ariko hariho n'imvura ikaza, amajambo ababa nk'amayeri, ukibaza icyo wamubonyeko akongera akagukoma mu gituza.